Hadirin muslimin muslimat rahimakumullah, memasuki rangkaian acara yang kelima, acara inti ceramah agama dalam rangka peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal ini akan disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Habib Muhammad Abu Bakar Al-Muhdar selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Situbondo. Kepada beliau kami haturkan. Warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin ta' jawab sakalè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Abdun arsalahullahu lil alamina basyiran wa nadhira. Wa ballaghar risalah wa addal amanah. Wa hadallahu bihi minal ummati basyaran katsira. Wa arsalahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Allahumma shalli wa sallim wa syarrif wa karrim wa 'azzim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa saddid lisani, wahdi qalbi, bihaqqi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim. Yang saya muliakan para kiai, para tokoh agama, para ustadz, para guru ngaji, segenap takmir Masjid Al-Muhibbin Bondowoso, para panitia, para tokoh masyarakat, hadirin, hadirat, kaum muslimin, muslimat, pencinta-pencinta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè sadhâjâna ngaollè rahmatta Allah. Alhamdulillah, malem mangkèn kita kaparèngan nikmat, rahmat, hidayah, inayah, maunah dâri Allah. Cè' bânnya'na nikmat paparèng dâri Allah. Kita èparèngè odi' sareng Allah. Ruh cekka' neng jasad kita. Bisa kita bernafas lèbât udara bebas sè èsadhiyâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah memberikan kita kehidupan sè artèèpon lengkap fasilitas kaangghuy hidup kita. Sè lebbi utama, Allah aparèng dâ' kita iman bân Islam. Sè partama, Allah aparèng dâ' kita seha wal afiyah. Èparèngè kakowadhân bân kasempadhân kaangghuy terros aghuna'aghi bâdâna nè'mat è jhâlân sè èridhai Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhiyâ malem mangkèn. Kita berangkat dari compo' masing-masing, sè jhâu, sè semma', palèng jhâu dân kaulâ, hadir duduk bersama, satu tujuan, niat ibadah, memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân niat bhâghus, insyaallah hasilla bhâkal bhâghus. Kita bâdâ è kennengngan sè molja, warisan Kanjeng Nabi, èngghi ka'ènto masjid. È dâlem acara sè molja, memperingati kelahiran Nabi sè molja, sè èmolja'aghi sareng Allah, dzikra miladil qaidil a'dham Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ sadhâjâ sè hadir è majelis sè molja ka'ènto ècatet sebagai orèng-orèng sè ngaollè syafa'atèpon Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Molaè ghellâ' empèyan lèngghi. Di awal Isya ampon bâdâ ka'ènto. Kabhuru dâpa'a ka masjid mengikuti acara maulid. Èsiyappaghi pon molaè sore. Persiapan-persiapan ka'ènto è antarana kaangghuy muslimat mèlè angghuy, molaè dâri kerudung sampè' pakaian. Èsiyappaghi molaè sèyang, èkosot, èsetrika, ngghi. Alhamdulillah, ghânèka pon ollè ghânjhârân dâri Allah. Pon niat bhâghus. Mangkèn tekka' hajhât pon, bisa lèngghi tempat ka'ènto. Manabi ghellâ' ru-kabhuru berangkata ka masjid, mangkèn jhâ' ru-kabhuru palèman. Ngghi. Ghulâ ta' jhâng-lanjhâng, insyaallah 2 jam setengah. Kellar, empèyan? Alhamdulillah, ghulâ palèmana kaadâ'. Ngoca' kellar muslimat. Antengngan muslimin. Muslimin sèpa' asèla, empèyan aghâliseng molaè ghellâ'. Aghuli ka lao', ka bârâ', ka tèmor. Ta' nemmo nyaman alèngghi. Marè atèmpo asèla. Marè asèla tèmpo polè. Pon ta' latèn, ngonjhur. Èngghi. Bâdâ sè molaè nyampè' dâteng langsung ngonjhur. Sala ngonjhur dhâr-nyandhâr. Kaulâ onèng ghânèka sakè' to'ot. Èngghi. Malar moghâ sè sakè' to'ot èpabârâsa bi' Allah. Jhâ' amin malolo sambi korapè mènnya'. Èngghi, bâcaè shalawat tello kalè. Mon ghi' ta' bârâs, bâcaè shalawat pèttong kalè. Mon ghi' ta' bârâs, lagghuna ka puskesmas. Èngghi. Kita ta' termasuk golongan waliullah. Mon waliullah, sakè' to'ot, bâcaè bismillahirrahmanirrahim, bârâs. Napa polè bâcaè shalawat, bârâs. Karna waliullah, orèng sè èlindhungi sareng Allah. Empèyan wali murid. Kodhu usaha, kodhu ikhtiar. Pon ta' ponapa, Toro'aghi sanyamanna, nyaman ngonjhur-ngonjhur, atempo-atempo, silahkan. Kor jhâ' asarèn. Ngghi, barokana èkaollè, insyaallah. Hadirin sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, indahnya kebersamaan bersama memakmurkan masjid. Nèka, pa'-teppa'na kita berada di masjid. Masjid ka'ènto warisan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ napana è masjid ka'ènto ma' èpakon dimakmurkan? "Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir." Orèng sè mamakmurkan masjid ka'ènto artèna bâdâ iman dâ' Allah, bâdâ iman dâ' hari akhir. Mon iman ka Allah bân iman ka hari akhir ka'ènto ètegghu' sareng kita, maka kita bânnya' beramal kaangghuy sango matè, sango ngadhep dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin." Sadaqallahul azim. Karena kita bâdâ keyakinan saamponna hidup kita ka'ènto, dhâggi' kita bhâkal sèdhâ, meninggal dunia. Allah menghidupkan kita, Allah mematikan kita, nanti dihidupkan kembali. Nèka kita yakini. Makanya kita memakmurkan masjid. Sangona matè. Setelah mati dihidupkan lagi. Untuk apa? Untuk dilihat oleh Allah. Dan kita menyaksikan langsung asar, bekas-bekas ketika hidup di dunia. Napa'an? Asèlana kita di sini, atempona kita è ka'ènto jadi bekas. Maberrâ' tèmbhângan amal, mabânnya' bitongan amal, maghâmpang jhâlân sirat menuju sowarghâ, akompol sareng Kanjeng Nabi. Karena nèka warisan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, masjid bâdâ napana. Abi Hurairah radhiyallahu an. Abi Hurairah ka'ènto sahabat Nabi, aghuru ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam langsung. È sèttong bâkto èotos kaangghuy maso' ka dhisa-dhisa, ke pinggiran kota. Abi Hurairah maso' ke pinggiran kota, è dhisa. Ternyata diketahui è dhisa ka'issa' bâdâ masjid, tetapi jama'ana sakonè', sasap, dusap, ka'ènto. Beda ketika Abi Hurairah melihat waktu itu di Makkah bersama Rasulullah, bânnya' ommat ka'ènto memasuki masjid ibadah. È pinggiran kota ka'ènto sedikit, satu sap, dua sap. Èolatè dhuhur nga' ghânèka. Dilihat asar begitu. Sampai Abi Hurairah beberapa hari di situ. Maghrib, Isya, napa polè sobbhu. Begitu Abi Hurairah berjalan agak jauh, ya, di sekitaran situ dekat masjid, bâdâ pasar. Pasar rammè, rammè pasar. Sèyang rammè, sore rammè, sobbhu rammè, ka'ènto. Malem rammè pasar. Pasarra rammè, masjiddhâ seppè. Maka Abi Hurairah sèttong bâkto maso' ka pasar, nyarè kennengngan sè bâk tèngghi, naè', pas aparèng pengumuman neng è pasar. "Hei penduduk pasar, Bâ'na ta' tao satèya rèya. Bâkto dhuhur para' jhughân. Bâ'na ta' tao satèya, mè-rammèna pasar. È masjid bâdâ pembagian warisan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. È masjid bâdâ pembagian warisan dâri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mèrengnga ghânèka nyamana penduduk pasar yang pikirannya ka'ènto keuntungan-keuntungan, napa polè bâdâ gratisan, notop tokona. Pon ta' mèkkèrè aladhinè pembeli, pembeli dan penjualnya berbondong-bondong datang ke masjid siang. Pa'-teppa'na bâkto dhuhur. Maso' halaman masjid. Dimma bâdâ pembagian warisan, yâ? Jhâ' rèng seppè. Dimma tadâ' pa-apa. Dimma Abi Hurairah rèya? Ma' lècèk. Ngètek Abi Hurairah para' jhughân. Buh, bânnya' la è masjid. Bânnya' è masjid. Ma' lènga'an kabbhi, dimma pembagian warisan. Akhirnya èpangghi'i Abi Hurairah, dituntut. Mana pembagian warisan? Mana dari Rasulullah? Mana? Dinna' marapat, bân. Wah, è dâlem. Wah, bâdâ sè atakbir, "Allahu Akbar," arowa warisanna Kanjeng Nabi. Wah, wah, bâdâ sè adzikir, bâdâ sè adzikir, wah, arowa warisanna Kanjeng Nabi. Arowa tèngghu, wah, bâdâ sè maca Qur'an, arowa warisanna Kanjeng Nabi. Bâ'na sarè bhenteng bâdâ neng è pasar. Nèka. Masa ta' kellar maso' ka masjid? 4 mennit solat dhuhur. Ju'-toju' è pasar jhâm-jhâman ma' kellar. Nèka. Oke. Ghânèka para' ajunan. Kellar ongghu. Bâdâ sè alako bangunan para' ajunan. Alako bangunan, thok-pathokan, panas. Di attas, molaè pokol 7 sampè' laot kol 12. Kellar. Jhâm-jhâman. Èsoro maso' ka masjid, ngèkotè berjamaah, otabâ asojud bhâi pon, maso' ka masjid. Dhuhur 4 mennit, asar 4 mennit, otabâ 5 mennitan, ka'ènto ta' kellar. Dal-beddâlan è lorong, panas. Ka bârâ', ka tèmor, ka lao', ka dâjâ, beddâl. Ajhâjhuwâl pentol, misalkan. Kellar. Kellar. Bâktona bhâjâng maso' ka masjid 5 mennit, ta' kellar. Ma' bisa. Napa polè sobbhu ta' kaemma'an ghun asarèn. "As-salatu khairum minan naum." Nèka. Adâ' dibiarkan berlalu. Èngghi. Abânnya'an sè tèdung daripada sè ka masjid. Nèka cinta dâ' Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Selama warisan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ka'ènto tidak dimanfaatkan oleh kita, belum sampai ke puncak cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masjid, lembaga pendidikan Islam, madrasah, pesantren, ka'ènto. Sè èlmo-èlmona berasal dâri Rasulullah, warisan Kanjeng Nabi, ka'ènto ètèghâl, dibiarkan, pon bânnya' manossa ta' peduli terhadap pendidikan agama, sampè' ana'-ana' kita SMA, kuliah, ètanya'aghi rukun iman bârâmpa ta' tao. Rukun Islam bârâmpa ta' onèng. Sè onèng ka'ènto rukun famili bân rukun karya. Remma ka'ènto. Di mana letak cinta dâ' Rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Makmurkan masjid. Makmurkan masjid. Masjid nèka bâdâ corongan, ghi? Bâdâ speaker, ghi? Tèngghi. Tèngghi. Sampèyan mèreng adzan dâri masjid? Mèreng. Tèngghi. Mangkèn nèka bânnya' tokang adzan putus asa. Engko' adzan rèng-cerrèngan, sè maso' sakonè'. Napa polè sè tokang adzan sobbhu? Putus asa. Ambuwâ ta' dhâddhiyâ tokang adzan. Tako' dhusa. Adzan èpabhâghus-bhâghus, èparanyèng-ranyèng pakè speaker, sè maso' ghun pèra' kalèma. Engko' ambuwâ ta' dhâddhiyâ tokang adzan. Tako' ètuntut bi' Allah. Bâh, ampon dhiko jhâ' ambu. Terrossaghi adzan, pasabbhâr. Enten, Bib, ambuwâ, Bib. Ambu, jhâ' ambu. Bulâ nèka adzan sobbhu. Sabbhân-sabbhân sobbhu. Nèka è langghâr è ka'issa'. Masjid nèka laèn rammè. Kaulâ yakin, yakin kaulâ onèng Masjid Al-Muhibbin nèka. Bânnya' jama'ana rammè. Mon tellasan. Èngghi. Kaulâ pernah khotib è ka'ènto tellasan. Èngghi. Rammè, èmo' takmir, nyèwa teker, nyèwa tenda. Mon ta' tellasan, bâdâ sè abhâjâng è Mesir, bâdâ sè ka Irak, bâdâ sè ka Saudi, nèka. Ghi' putus asa tokang adzan. Napa polè sobbhu? Adâ' è ka'issa' langghâr. È dhaèra kaulâ. Ambuwâ, Bib, ta' dhâddhi tokang adzan. Masa' sè maso' ghun pa'-empa'? Pagghun bhâi, patto, pa'eddi', emman, esso. Pagghun ghânèka, ghun pagghun, Bib. Èngghi, kadhâng pa' esso ta' ongghâ, Bib, karè katello, Bib. Èngghi, esso ongghâ, pa'eddi' ta' dâteng, Bib, karè katello. Kadhâng kaduwâ'. Mon rèsè', Bib, adâ' sakalè, Bib. Kaulâ pagghun adzan. La jhâ' ambu, jhâ' ambu. Dâ' remma carana sopajâ rammè, yâ, Bib? Bagaimana carana? Coba empèyan lagghuna adzan kol satengnga sanga'. Jhâ' ambu, coba adzan satengnga sanga'. Ghu-lagghu, satengnga sanga' adzan. Ma' adzanna satengnga sanga', coba pon adzan. Èngghi. Adzan ongghu satengnga sanga', mokka' langghâr, speaker èodi'i, adzan satengnga sanga'. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ta' marè adzan, rammè ongghu sè dâteng. Rammè, bâdâ sè negghu' thong-penthong, bâdâ sè negghu' kaju, arèya aliran apa polè rèya? Sampè' marè adzan, apoter sè adzan. Oh, rammè. Eh, bâ'en ta' patè bârâs, satèya adzan kol bârâmpa bâ'en? Èntè' lu, sè ta' bârâs rèya sapa? Engko' adzan pa'-teppa' kol 4. Sobbhu, adâ' sè dâteng. Engko' adzan satengnga sanga' dâteng kabbhi, bâdâ apa? Kan bâ'en sè ta' ghenna rèya. Tokang adzan jhâ' ambu, lagghuna adzan satengnga sanga'. Insyaallah rammè. Ghânèka ommatta Kanjeng Nabi jhâman mangkèn, para ajunan. Yâ, jâgâ ka sowarghâ parlo èpeccot, ka naraka acabbhur dhibi'. Alhamdulillah, bâdâ PHBI. Bâdâ peringatan-peringatan, "Fadzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Pabâdâ peringatan. Pabâdâ peringatan. Insyaallah dengan peringatan itu manfaat kaangghuy orang yang beriman. Jhâ' cinta dâ' Kanjeng Nabi, kita bersama bersolawat nanti bersama Jam'iyah Hadrah. Dari mana Jam'iyah Hadrah? Pekalongan. Ma' cè' jhâuna ka Jhâbâ Tengnga. Hebat Al-Muhibbin. Dari mana? Oh. Ranyèngè. Bâk ta' ngèdhing. Oke. Hadirin sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunjukkan cinta kepada Rasulillah dalam memasuki bulan Rabiul Awal, tegghu' terros hidup bersama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Odi' manabi asareng Kanjeng Nabi nèka nyaman, tennang, tentrem, damai. Èngghi. Mon jhâu dâri Kanjeng Nabi nèka bânnya' cacobhân, bânnya' masalah, bânnya' musibah. bânnya' malapetaka. Hidup bersama Rasulullah, selalu bersalawat. Salatan takunu li kulli usrin yusra. Empèyan asholawat, semua kesulitan-kesulitan akan diganti oleh Allah dengan kemudahan. Payakin, payakin, ya. Dengan bersalawat kepada Rasulillah akan membawa kedamaian, sulit akan dimudahkan oleh Allah. Mangkana sholawat nèka èpamaso' dâlem sholat. Kaangghuy ommat Islam damai, bâdâ sholawat, para ajunan. Sholawat sanjungan Allah kepada Rasulillah ketika Rasulillah memulai sanjungannya kepada Allah. Peristiwa Mi'raj ngadhep Kanjeng Nabi dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasul sallallahu alaihi wasallam muji Allah, dipuji setinggi-tingginya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semuanya ini karena Allah. Pujiannya nga' nèka, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Nèka sanjungan dâ' Allah tèngghi, para ajunan. Begitu Rasulullah menyanjung Allah dengan penghormatan yang tinggi, barokah dâri Allah, kabhâghusân ka'dinto dâri Allah, kaagunganna Allah sadhâjâ èpojhi bi' Kanjeng Nabi. Maka Allah langsung mojhi Kanjeng Nabi. Ajâwâb Allah, mojhi Kanjeng Nabi, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Takerjhât Kanjeng Nabi ka'dinto. Allah memuji beliau. Maka beliau tidak mau sendiri dipuji. Enga' ka ommatta. Pas Kanjeng Nabi ka'dinto nyebbhut, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Dhâddhi orèng-orèng sè bhâghus, para ajunan, sè ngèrèng lampana Kanjeng Nabi, ka'dinto èpaghâmpang sareng Kanjeng Nabi, pon èlaporraghi dâ' Allah. Mangkèn kita hanya menggoyang saja dari bawah, du'a-du'a kita, hajat kita, niat kita, sè madâpa' Rasul sallallahu alaihi wasallam dâ' ajunan Allah. Manabi abâ' ka'dinto kènè' terlalu jauh. Terlalu jauh. Kita melalui orang-orang yang dicintai oleh Allah. Dhâggi' dâpa' ka Rasulullah, kemudian maso' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena orèng-orèng shalihin, ka'dinto, sè bhâghus, orèng-orèng sè bhâghus, lakè' èsebbhut shaleh, rèng binè' èsebbhut shalehah, lebur ibadah, maka ghânèka dicintai oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, èbhânto dalam kehidupannya. Bâdâ kesulitan diganti oleh Allah dengan kemudahan. Ayat Quran, "Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra," èulangi du kalè. Berarti ghânèka bhendher, dalam kesulitan ada kemudahan, dalam kesulitan ada kemudahan. Èulangi du kalè sareng Allah. Ka'dinto. Berarti nèka pasti. Bâdâ ayat sè èulangi du kalè è dâlem Al-Qur'an, bâdâ sè sampè' tello kalè. Sè tello kalè, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr." Lailatul Qadri sebbhut tello kalè bi' Allah. Berarti nèka ongghuwân ongghu para ajunan Ramadan ka'dinto. Ongghuwân ongghu. Bâdâ polè sè èsebbhut tello kalè. Al-Qari'ah, mal Qari'ah, wa ma adraka mal Qari'ah. Kiamat. Apa itu kiamat? Tahukah kamu apa kiamat? Berarti kiamat ka'dinto pastè. Maka, untuk mendapatkan keselamatan, terro èpaghâmpanga dâri kesulitan, terro ngolèya Lailatul Qadar, terro salametta bâkto kiamat, kodhu lèbât Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana khuluquhul Qur'an. Akhlakka Kanjeng Nabi Qur'an, ngèrèng Kanjeng Nabi ngèrèng Qur'an. Al-Qur'an sè 30 juz ka'ènto akhlak Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bâ'-abâ' ka'ènto jhâu. Awal surah Suratul Fatihah, wa awal Suratul Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Empèyan ollè titi'na huruf ba, titik pertama neng Qur'an, titik pertama Qur'an, ollè titik bhâi rahmatta Allah sè èpatoron ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, èpadâpa' ka kita, ollè titik bhâi, bagus. Bagus, rajâ ghânèka para ajunan. Makanya kita ikut Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, karena Kanjeng Nabi dididik langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan bersolawat kepada beliau, Allah akan mempermudah. Dhâddhi orèng asolawat sakalèyan, èbâles 10 sareng Allah. Bânnè Kanjeng Nabi sè abâles, Allah. Karena Kanjeng Nabi Habibur Rahman, kekasih Allah. Ka'ènto. Dibalas. Parajâi acara pon, sabâ' è lon-alon. Tapè sobung salawat sakalè. Ta' asalawat sakalè. Adâ', ta' dâpa'. Coba empèyan asolawat, asolat. Ta' maos solawat. Solawat sè bâdâ è Qur'an, sè bâdâ neng è Qur'an parèntana Allah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Maka sholawat parèntana Allah ka'ènto èpamaso' ka dâlem sholat, sopajâ ommatta Kanjeng Nabi nèka ta' pegghâ' sholawat. Orèng sè abhâjâng sobbhu, dhuhur, asar, maghrib, isya, berarti saarè pon asholawat lèma kalè. Kan bâdâ du raka'at ka'ènto. Bâdâ du raka'at sè pakè sholawat. Raka'at kedua, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Manjheng dhâggi' tahiyat akhir èterrossaghi, "Kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim," sampè' "fil alamina innaka Hamidum Majid." Lanjhâng sholawat sampèyan, molaè dâri "At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Nèka, mon asholat, berarti ampon asholawat dâ' Kanjeng Nabi. Mon ta' asholat, sholawat tabilâ ghi ngantos, ghi nga' nèka, ngantos bâdâ molodhân, ngantos jhâng-onjhângan, ghi ngantos, ghi bâdâ tasyakuran, ghi nga' ghânèka. Mon asholawat, sabbhân arè sholat. Mon asholat, sabbhân arè asholawat. Sanapa kalè? Padahal èkala' èpondhut lima waktunya saja yang wajib. Mon ètambâi yang sunnah, ètambâi yang sunnah. Misalkan, Kanjeng Nabi ka'ènto selalu mengamalkan Qur'an. È Qur'an nèka bâdâ sompana Allah dâ' bâkto. È tempona Allah asompa dâ' bâkto, è ka'issa' bâdâ sholatnya. Conto, nèka amallaghi, kalau kita ingin menjadi umat Rasulillah yang dicintai oleh Allah. Wal fajri, demi waktu fajar. Waktu fajar bilâ? Sebelum subuh. Mon bâdâ ommatta Kanjeng Nabi jâgâ sebelum subuh, akadhi Ramadan ghânèka, hanya mempersiapkan makan sahur, bisa jâgâ tengnga malem nèka. Fajar, sebelum subuh, bâdâ sholat sunnah, cukup dua kali. Hebat ghânèka. Ini tidak pernah ditinggal oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ta' pernah ditinggal. Ghânjhârânna, empèyan soghi. Sadhâjâ nèka essèna dhunnya èkaandi'. Nèka, sholat fajar. Sumpah Allah itu, wal fajri. Kemudian, sumpah Allah berikutnya, berurutan. Was subhi idza tanaffas, waktu subuh. Subuh, seggher ka'ènto subuh. Du raka'at, nèka wajib. Nèka wajib. Pon tidak ada alasan bagi yang sudah memenuhi syarat, ka'ènto para ajunan. Sampai kita tak bisa nafas, buru ta' abhâjâng nèka. Selama kita bernafas, Tetep kita bersolat. Was-subhi, waktu subuh. Nèka, sompana Allah nèka. Mon kita ta' ollè asompa nga' ghânèka, kita sompa wallahi, billahi, tallahi, demi Allah. Allah bersumpah dengan waktu-waktu atau ciptaannya yang besar-besar. Wasyamsi wal qamar. Nèka, ciptaan Allah yang hebat. Mon bâkto, bâdâ solatnya. Marè subuh. Wadduha, demi waktu duha. Duha sunnah duha. Tapè orèng sè abhâjâng duha, pastè sobbhuna bhâghus. Orèng sè abhâjâng sobbhu, belum tentu dia solat duha. Palèng bânnya' ta' jelas antara sobbhu bi' duha. Kol 6 saparapat. Kan ta' jelas. Arèya sobbhu apa duha? Usalli fardha subha. Sobbhu bi' duha. Mon sabbhân arè nga' ghânèka, maka malaèkat bhusen. Ca'èpon malaèkat, "Ya, catet dhibi'." Lesso nyatet bâ'na. Iyâ. Kalau orang itu biasa sholat duha, pastè sobbhuna orèng ghânèka mapan. Èngghi, tepat waktu dan seterusnya. Berikutnya, setelah duha, Allah bersumpah, "Wan nahari idza tajalla." Demi waktu siang. Siang bâdâ dhuhur. Manfaatkan pa' raka'at, ka'ènto fardu, wajib, pa' raka'at. Marè ghânèka, mau ke mana sampèyan, mau istirahat, mau bekerja, tapi Allah bersumpah lagi, "Wal asri," demi waktu asar. Nah, nèka berrâ' asar nèka. Bâktona alako bân marèna alako. Asar. Marè ghânèka bâdâ sompa polè, "Wal laili idza as'as." Demi waktu malam, malam terbenam matahari, muncul waktu sholat maghrib dan isya. Ka'ènto. Coba hitung. Fajar, subuh, duha, dhuhur, asar, maghrib, isya. Pètto' tegghu' sampèyan. Tujuh waktu ini tegghu'. Nèka mengamalkan ajaran Rasul sallallahu alaihi wasallam, parèntana Allah bân sunnah Rasulnya dapat. Mon ètambâ'âna delapan. "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka." Sepertiga malam terakhir. Ka'ènto. Tahajjud. Tahajjud ka'ènto kaangghuy Kanjeng Nabi wajib, tapi tidak untuk umatnya. Èngghi. Kanjeng Nabi onèng ommatta ka'ènto nga' nèka kabâdâ'ânna. Èngghi. Èberri'a tahajjud. Jhâreng maghrib èdina. Èngghi. Isa'na èdina. Èngghi. Untuk memperkuat lèma bâktona, èpèt ka'ènto dengan sholat duha dan tahajjud. Pèlè, sampèyan. Pèlè. Fajar, bâdâ tahajjud. Tahajjud dulu, nanti masuk waktu fajar. Mon ghânèka delapan sampèyan bisa diamalkan, maka itu mengikuti parèntana Allah bân alaksana'aghi sunnah Rasul. Hebat manusia itu. Sèttong bisa masehat rohani, Panyakè'-panyakè' nèka èlang, para ajunan. Panyakè' atè nèka èlang. Dengan banyaknya kita bersujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa polè berangkat untuk berjamaah ke masjid. Èlang panyakèt-panyakèt nèka dengan sendirinya dihilangkan oleh Allah. Lisan yang selalu bertakbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," terus begitu. Lebur adzikir, lebur awirid, maca Qur'an, ashalawat, akan dicuci bersih oleh Allah. Ta' kèra mèkkèrè ghibah, ta' kèra mèkkèrè afitnah, ta' kèra mèkkèrè kata-kata kotor. Ca'-ngoca'è orèng, menyakiti perasaannya dengan lisan, ta' kèra mèkkèrè, pon dibersihkan oleh Allah, èjâgâ sareng Allah. Ghânèka. Nya'-bânnya'na tokang fitnah, tokang ghibah. Alècèk, nèka solatta ta' bèrès. Pasti itu sudah penyakit. Dhâddhi mon bâdâ orèng tengnga malem atahajjud, nèka lèma bâktona pastè bhâghus. Berrâ' tahajjud nèka. Berrâ'. Kèng mon èokor antara muslimin sareng muslimat, muslimin kala dalam urusan jâgâ tengnga malem dengan muslimat. Muslimat palèng kowat jâgâ tengnga malem. Marè akemmè tèdung polè. Pa-teppa'na èjâgâi ghânèka bi' malaèkat, jhâ' kèbâ marobbhu polè. Sampèyan èjâgâi bi' malaèkat ghânèka. Terrossaghi awudu, tahajjud du raka'at, ètambâi polè silahkan. Mon pon maso' ka masjid, maka niyatta bukan hanya sholat, tapi berjamaah. Nèka fungsi masjid untuk mempersatukan umat. Sholat berjamaah mon ka masjid nèka. Ada apa ke masjid tidak sholat jamaah? Sholat jamaah, tahu waktu-waktu. Orèng abhâjâng jamaah, Pak. Bu, orèng abhâjâng jamaah nèka tidak ada salahnya. Orèng abhâjâng jamaah ka'ènto tidak ada dikatakan ta' khusyuk, khusyuk kabbhi. Ollè ghânjhârân kabbhi. Wah, sholatta manabi ta' bhendher, Bib, manabi ta' khusyuk, Bib. Lihat. Bâdâ imam. Bâdâ imam. Satu imam di depan. Pas ma'mumma 30 orèng atau 40 orang. Ka'ènto. Imamma ta' khusyuk. Imamma ta' khusyuk. Bâdâ ta' khusyuk bâkto ghânèka. Èpaèsènga' bân èpaènga' sareng ma'mum. Ghun sè maènga' nèka ma'mumma sèttong. Ompama sè 30, 40 nèka ma'mumma nèka sè khusyuk coma sèttong, maka sèttong sè khusyuk ghânèka mengisi kekurangan ma'mum yang lain, ta' ngorangè ghânjhârânna sè sèttong ghânèka. Tidak ada salahnya orang sholat jamaah. Ollè ghânjhârân. Ta' khusyuk, ollè sholatta orèng sè khusyuk. Palebur berjamaah. Imamma khusyuk. Ma'mum sè 30 orèng ta' khusyuk kabbhi. Tekka' ta' khusyuk, ma'mum ta' kèra nyalèp imam, ghi' pagghun noro'. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maca Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Imam, ma'mum, tekka' ta' khusyuk. Amin. Pastè pon. Tekka' ta' khusyuk, amin. Ta' kèra nyalèp. Khusyukna imam èkaollè sareng ma'mum. Nèka. Ta' ngorangè ghânjhârânna imam. Nèka. Mon padâ khusyukna, padâ khusyukna, pas dilanjutkan dengan wirid dan zikir, adu'a ka Allah, ghâmpang èkabul sareng Allah. Sè rèpot nèka, imam bi' ma'mum padâ ta' khusyukna. Sal-sal bhâjâng. Imam ta' khusyuk. Ma'mum tadâ' sè konsentrasi sakalè. Ta' khusyuk, lar-nalar ka ka'emma pèkkèran. Èngghi. Sè pentèng noro' imam. Imam atakbir, "Allahu Akbar." Maca Fatihah, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Amin. Padahal ta' khusyuk. Okoranna ta' khusyuk. Imam maca sorat, "Bismillahirrahmanirrahim." Kan neng-enneng ma'mum nèka. Sobung sè aruku', neng-enneng ma'mum, tekka' ta' khusyuk. Neng-enneng. Mengikuti imam. Nèka bagusnya berjamaah. Maca surat, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun." Neng-enneng ma'mum. Padahal ta' khusyuk. "La a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, ولا أنا عابد ما عبدتم ولا الضالين. Amin. Yâ, padâ ta' khusyu'na nèka. Adâ' sè neggur sakalè. Allahu Akbar. Aroko' yâ. Allahu Akbar. Kèng bâdâ ma'mum bâk enga'. Waladdallin du kalè. Sami Allah du kalè. Allahu Akbar. Ghi' noro'. Ghi' noro'. Ta' nyalèp, kan. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Marè asolat, abâli kabbhi asalaman. Salaman. Padahal padâ blengnga salaman. Error kabbhi asalaman, ghi. Sampèyan mon abhâjâng kadhibi' asalaman bi' sapa? Ghi' ollè ghânjhârân dâri asalaman ghânèka. Kan hebat berjamaah. Ini ibu-ibu ada yang belum sholat Isya. Ini bapak-bapak ada yang belum sholat Isya. Nanti pulang jam 10, 10.30 sholat di rumah. Bân pengalaman bânnya' sè sholat kadhibi' neng è compo'. Malem, è kamar, sholat Isya. Kan pas èpèkkèrè, engko' rèya tello' apa empa' la, yâ? Tello'. Sami Allahu liman hamidah. Tello' apa empa'? Nèka. Sapa sè maènga'a ghânèka? Allahu Akbar. Akhèrra ètambâi, dhâddhi la lèma', Bu. Bilâ sholat Isya lèma raka'at, yâ? Mangkana berjamaah. Kaduwâ berjamaah, katello berjamaah. Pon palèng bhâghus ka masjid, torè makmurkan masjid. Insyaallah dengan mengikuti Rasul sallallahu alaihi wasallam, ètambâi dengan shalawat, shalatan takunu likulli hammin faraja. Sompek-sompek, serbek-rebek èpajembhâr bi' Allah. Sompek, sampèyan ghellâ' berangkat, è compo' sompek. Begitu masuk ke gelanggang maulid, èlang sompek. Serbek dâteng. Enga' ka otang. Bâdâ sè andi' otang? Bânnya', insyaallah. Dengan peringatan Maulid, otang-otangnga èpalonas bi' Allah. Jhâ' amin malolo bâjâri. Kamma bâdâ amin ngalonasè otang. Otang-otang, amin, amin. Lunas. Palèng bânnya' otang ghulâ mon aghânèka. Arè otang, amin, lunas. Artèna sareng Allah ka'ènto èpamora rajhekkèna. Èpamora. Èpalancar. Sampèyan palèman dâri tempat ka'ènto, insyaallah rajhekkèna tamba lancar. Jhâ' amin malolo alako. Mon ta' alako. Sampèyan, Bu, punya suami ta' alako, senneng. Tapè ahli ibadah. Ahli ibadah, neng è kamar ta' kalowaran, ngajhi. Ngajhi ngatamè Qur'an, dhâggi' asholat duha, asholawat, wirid, dhâggi' ngajhi polè, terros, terros ngaghânèka bân arè. Bân arè, ta' mèkkèrè, bherrâssa bâdâ napa bhunten. Komporra nèka nyala apa bhunten, nèka ta' mèkkèrè. Andi' suami seperti itu, senneng, Bu? Suami ibu ini saleh, neng masjid terros, neng masjid, molaè sobbhu ta' lè-molè, neng masjid terros. Saleh, ngatamè Qur'an, sholat, sujud terros. Senneng, biyan? Ghânèka, ha? Karna ibadah ka'ènto ta' ghun asholat, bâdâ bâktona. Èngghi, bâdâ bâktona, ta' terros-terrosan nga' ghânèka. Sabâb, barang siapa berada di masjid 3 hari 3 malam tidak pulang-pulang, berarti orang itu takancèng è masjid. Sarè, Bu, mon ta' lè-molè, Bu. Sarè. È jhâman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bâdâ. Nèka. Jhâman Rasulullah berjamaah. Marè berjamaah, Sayyidina Abu Bakar nèka mengikuti pengajian Rasulullah, bâdâ wahyu terrangaghi. Marè ghânèka, waktunya pulang, pulang. Kanjeng Nabi jhughân palèman, pulang. Sayyidina Abu Bakar ini punya toko neng è Mekah 10. Alako, Pak, andi' toko. Didata barang-barang yang tidak ada, bagaimana keadaan karyawan, alako biyasa. Tapi ta' pernah meninggalkan sholat berjamaah bersama Rasulullah. Sayyidina Umar toron, Pak, toron. Petani di kebun korma. Sekali Sayyidina Umar ka'ènto kaloppaè ta' berjamaah karena ngurus kebunnya yang sangat indah. Ada air yang mengalir di bawahnya ka'ènto. Kaloppaè. Ketika rombongan datang bersalam kepada Sayyidina Umar, "Eh, dari mana kamu itu semua?" "Wah, salat berjamaah asar bersama Rasulullah." Sayyidina Umar kaloppaè ta' abhâjâng berjamaah. Maka ghânèka kebbhun kormana langsung diwakafkan kaangghuy kemaslahatan umat. Ini menyebabkan saya lupa. Ka'ènto, Sayyidina Umar. Sayyidina Ali karamallahu wajhah, jhughân kebbhun korma, petani, tapi tidak meninggalkan sholat berjamaah bersama Rasulullah. Èngghi. Utsman bin Affan, para ajunan, konglomerat, pengusaha, kaya raya, tapi tidak pernah meninggalkan namanya sholat berjamaah. Bâdâ sè ta' palèman, sahabat ka'ènto, du arè, du malem. Èpangghi sareng Kanjeng Nabi, tegghu' bâuna bi' Kanjeng Nabi. "Eh, saya melihat kamu 2 hari 2 malam ta' molè, bâdâ è masjid terros. Anda kan punya keluarga, ma' ta' molè?" Èteggor bi' Kanjeng Nabi. Jawabannya, "Ya Rasulullah, abdhina merasa tenang, nyaman, bâdâ neng è masjid." Bâh, mon kalowar masjid, èbâng-tabâng orèng abdhina. Naghi otang. È jhâman Rasulullah, sobung orèng naghi otang ka masjid, kèng è labângnga masjid èantos. Mangkana ta' lè-molè, pagghun bâdâ èantos. Ghânèka. Akhirnya didoakan oleh Rasulullah, diberi petunjuk oleh Kanjeng Nabi, malah diberi kambing oleh Kanjeng Nabi. Ka'ènto, kebetulan ada pada waktu itu, diberi, akhirnya bisa melunasi hutang-hutangnya, akhirnya tenang dia itu. Dhâddhi, mon ngèrèng Kanjeng Nabi nèka èpamarè, sompek-sompek, serbek èpamarè. Èngghi. Insyaallah èpamarè. Shalatan takunu li kulli da'in dawa'a. Empèyan sakit, Bu. Punya penyakit, nyarè obat ka'emma-ka'emma ta' nemmo. Ta' cocok. Marè pon ka dokter nèka marè, obat nèka marè, èparèngè onèng orèng obat nèka, marè pon. Ta' bisa pagghun. Pagghun sakit, pagghun. Empèyan ta' onèng jhâ' obatta ka'ènto bâdâ, bâdâ di tengah-tengah kita di saat ini. Mungkin ada di air yang ada di sekitar kita, mungkin ada di kotak kue itu, kue itu mungkin jadi obat, karena ta' padâ aèng sè bâdâ è ka'ènto dengan air yang ada di Indomaret atau di toko, ndak sama. Ini air obat, karena mulai awal nanti sampai akhir selalu mendengarkan asma Rasul sallallahu alaihi wasallam disebut dengan sholawat-sholawat. Kèbâ palèman. Kèbâ palèman aèng nèka parèngaghi è compo' sedikit-sedikit. Makana bâdâ peringatan Maulid, bâdâ berkat. Èngghi. Modern mangkèn pakai kotak. Dulu pakai ancak-ancak, ketebbhung, cem-macem, mangkèn modern pon. Tapi saya di Pasuruan, para ajunan, tradisi di Pasuruan itu ancak ngangghuy cobik, Bu. Pakai cobik. Empèyan ollè cobik nèka. Kèng kènè' cobik kènè'. Lengkap, bâdâ kabuli, bâdâ jhâjhân, bâdâ cobik. Empèyan palèman ollè cobik. Kènè' ta' patè rajâ, tan. Sè rajâ muballigh, kaulâ ollè nèka rajâ. Saarè pa' kalè kaulâ ollè pa' cobik, para ajunan. Bu nyèksana, para ajunan, èngghi dâri ka'ènto bâdâ panitia ka mobil. Dâpa' ka compo'. Èngghi. Dâpa' compo'. Matoron dhibi' nèka, apellowan. Èngghi. Cobik pa'-empa'. Yo rajâ, para ajunan. Èssèna berkat. Kaulâ mèkkèr, kaulâ mon dhâddhi muballigh di Pasuruan, saarè ollè pa'-empa', sabulân Rabiul Awal, bulân Maulid, kan pas ollè 120 cobik kaulâ. Mangkana marè molodhân èonjhâng orèng ta' poron kaulâ. Ka pasar ajhuwâl cobik. 120 cobik, para ajunan. Ghâbây napa, bo' tompo' è compo'. Èngghi. Èngghi. Ghânèka. Itu tradisi-tradisi. Iya. Di dalamnya situ ada obat. Bâdâ obat kassa'. Ta' tao makan. Parèngaghi dhâggi' sakonè' è bâng. Ta' padâ dengan yang di luar, makanan-makanan di luar. Istimewa ini. Ontong pèyan hadir è majelis-majelis nga' nèka. Mangkana pèyan ngèbâ aèng mon entara ka pangajiân-pangajiân, Bu, ngèbâ aèng. Nèka bukka' aèng ka'ènto, bukka' mendengarkan ayat-ayat. Artèna, Bu, manabi satu rumah, satu compo' ka'ènto lebur ibadah ka Allah, solat, aèng sè bâdâ neng è bak jeddhing, aèng sè bâdâ è galon, aèng sè bâdâ è cèrèt, sè bâdâ è butol, sè bâdâ è ghellas è compo' ka'ènto, mèreng jhâ' empèyan ka'ènto nyebbhut asma Allah. Allahu Akbar. Nèka, tembus para ajunan. Nèka, obat nèka. Èlang ka'ènto sètan-sètan sè bâdâ è aèng, kalowar kabbhi. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, pas adzikir, empèyan awirid, maca Qur'an, sholawat, mendengar itu air, air dibuat wudu, dibuat mandi, barokah ka'ènto, bisa sehat kita. Tapi kalau penghuni rumah pon ta' asolat, jelas sobung dzikirra, sobung wiridnya, sobung maca Qur'annya. Berrâ' orèng maca Qur'an manabi ta' asolat. Sholawatnya tidak ada. Aèng ka'ènto dikerumuni oleh setan. Yang ghuy awudu bhunten, cuma digunakan untuk mencuci beras, dimasak menjadi nasi, dimakan. Polong bi' sètan ka'ènto, sajân dhâddhi. Ta' kèra tentrem, ta' kèra tennang. Sekeluarga makan itu semua. Mangkana ta' rokon, suami istri ta' rokon, anak-anak selalu ada masalah, bân cem-macemma, karena selalu ada setan ka'ènto, para ajunan. Ini air dari Allah, nikmat ka'ènto. Harus diperdengarkan ayat-ayat Allah. Ghânèka. Digunakan untuk mencuci. Marè mencuci, èjemmor, kerrèng, èkosot, dipakè, berselimut bersama setan. Ka'ènto. Èngghi. Itu hanya diminum, dibuat mandi, ka'ènto, bercampur. Buktèna aèng Zamzam neng è Makkatul Mukarramah. Aèng Zamzam sè pusatnya di Masjidil Haram, ka'ènto. Selalu mendengarkan kalimat Allah, "Labbaik Allahumma labbaik." Kalimat Rasulullah disebut, mandi aèng Zamzam ka'ènto. Sudah menjadi bukti, diteliti oleh peneliti dari Jepang. Air-air nèka èpakompol, air yang dari Makkatul Mukarramah, Zamzam, keluar mutiara-mutiara indah, para ajunan. Ada yang menyeramkan, para ajunan, diambilkan dari air yang sama sekali tidak pernah mendengar kalimat Allah. Serem, seperti kelihatan ka'ènto jhâ' bâdâ sètanna ka'ènto. Èngghi. Aèng Zamzam sè palèng bhâghus. Aèng salameddhân, aèng do'a-do'a, bagus, para ajunan. Tapè jhâu kala dengan air Zamzam. Nèka, mandi aèng Zamzam. Èngghi. Mandhâr empèyan èpaghâmpanga ka Mekkah, ka Madinah. Jhâ' amin malolo adaftar. Ya. Sè adaftar nèka ta' mangkat-mangkat ka hajji. Sara. 49 taon, Situbondo Bondowoso menunggunya. 49 tahun. Mon empèyan mangkèn omor 51, antos 49 taon, marè nyaèbu pon. Makanya rame umroh sekarang ini. Umroh, ka'issa' langsung. Makkah molja karena bâdâ Kanjeng Nabi, Madinah molja karena bâdâ Kanjeng Nabi, ka'emma kennengngan manabi bâdâ Kanjeng Nabi, molja. Ka'ènto kennengnganna Kanjeng Nabi, masjid, molja. Rumah-rumah kita, masukkan Rasulullah ke dalamnya sopajâ molja. Nèka, aèngnga noro' molja. Nèka. Luar biasa para ajunan hidup bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngghi, malar moghâ bâdâna pangajiân peringatan Maulid malem mangkèn. Semangat kita untuk meneruskan apa yang ampun ditinggalkan oleh beliau, terutama bâdâna masjid, untuk terus sujud, alaksana'aghi parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ sadhâjâ ngollèya syafa'atèpon Kanjeng Nabi. Amin, ya rabbal alamin. Cokop saka'ènto para ajunan. Songghuna ghi' bânnya' sè èsampèyaghi Nabbhi ghulâ. Kèng bi' ghulâ èsempen, pola èonjhâng polè. Padâ pa'a polè. Ngghi. Lanjhâng omor, sehat wal afiat. Ngghi, amin ya rabbal alamin. Kalau ada sumur di ladang, boleh saya menumpang mandi? Kalau ada umur panjang, boleh saya diundang lagi? Mon èonjhânga, onjhâng. Buah nanas, buah durian, ada duku dan rambutan. Itu nama buah-buahan. Mohon maaf atas segala kacangkolangan dan kesalahan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.